Sorry ke hansatana tabok ke ang saklan bab atai hmana sunai tongo moita ata fumai ke hansatana tabok ke sing school thangtlayo sakladrani school bus bus phali among ke 2 number bus garisi ama o gari driver ta hai belai speed ke salongman silangka tabok ke school sobai ting tla ha singna nakhoroisi borok khai taon dige thangai soipinai han moisi belai speed ke salau kiri ma singsa singsi Oma ani blog salnai ni blog sindo nai bedi ai good morning good evening mas nok na maisha garam tabung ke maisha toy peja anta kau jing ko ran busungero boila a teman-teman mak kholo ba teman-teman mak kholo ha tala amana kana hi teman-teman kholo ba na Betul. Teman-teman rumah kelapa. Bahaya bisa halain dia. Ini ada rokok cuma mana? Gila thang punya, akan jaga thang punya. Asal kau mau tahu hadi. Kau thang paling ini berapa kosong tu lain deh. Dar kalau lagi ya, mau tuh sulai orang berapa di setiap apa? Hang ketinggal di. Pak di, buran tasar deh. Cuma asal ya tanya nong kosong tu mana. Dosa hari tanya. Fris tu hik tak apa di fris tu. Oh ya langsung mau kumpulkan tanahnya. Mereka jotto na angka tahu bahasa Tabok pasta proses balik dong. Chal kesak mai thok atok tani kor mo tani de bahage kesak mai thoma udah apa share hes khok la wate bu wapilang bisa fumayo orang bakere kere himba rumal derang la tabok ke gang la bhai alu khona tongo gang lagi se alu isa nu kita selai akar sete abgar orki Soalnya bagi bahasa Indonesia sama itu. Terus Korea. Ya kemai. Tabok selai ora. Tabok tabok sugle kaki gerana. Sering. Bisa khakna जे हम लोग तो 5 साजा में से पार्टी जे 5 उन खाग्रमा आसम तेसा पिजे कले तुम काम आसा या ता फाडी सागलाया हे रुवा काने ता फडिया रुवा कबंग मस Sejan mulai. Selama hando teksa khak. Jadi
lago lagi bos Tabok ke habusuk lai ruk tong hande sokai sisro te muk sore da ana kunda sungjak madi tis je hole tabuk station Nadi. Tabok ke school thangni jokal tango hoi aman sade bo khumai thindi aman taga sade bo kusan khumai thindi me hatlang ne ora maisu tuija aro saine ini ke gangla alu akra gete bosok habsuk bosok kokla jeke amat lang sama amat si an bangi ka hati abang ka sing shot ngai sne ha nahal bon tam ta banale sosma oltaros thuja bote mong saya sosma rok pon cholo danai o bati rosi danai bon nale he Naya pati macam pati taya. Mama pati taya. Dani no bati si data ble Pati taya. no sosma rok thuting ha ya Pati taya. Lengu Nagu lengu ta no Nagu jang. lengu Nagu. show sang pong bole ko ka bu ini from house dress tu house dress Yes. Cuman sakla Oman yes. tung flama ro yak kuk kolok ro sunglang ke tung flaw te ni tai thang lai hi ne phai te ma hai no phai man lai smai ka ha tai thang lia cái taคือทางขนมรึกว่าวิวไหนทั้งมันนี่ไหนจะเป็นวิวสวยทางไหนตรงไหนตอนนี้บัสกันนะช่างไรการไปทางเป๊ะตอนนั้นก็ชอบไปแล้วจะสกุลละสักอาทิตย์ละเดี๋ยว Tabok ke dogar kolon thangna ke dogar tane mane bok kolo kugle Amitabh Bachchan hai se ke log mane he ida dekho Video sa na ta lasi di jero thaibre phanai tamo bu a contact ka sarun nai blina pa phunale lo ko mang pa hai busuk sono se ko masin Jamatia ro o bab goriani bokrok na khogoi ko thang hakor phoi khana mani bo hai khana rap khai mani buthar mani bo hai ron bo hai na ko thang hakor phoi mable am hai problem no paliya Jamatia Hoda ni borok rok am hai problem Jamatia Hoda ni borok rok siring gajasi nijeni bwsa nijeni takubuko ngpro kaisa de ang bai nai apro sang bai me gaja agin haike kwrak khe action na bale tayo am haike samsa tang ni khakai tongara son tang bai me nai biyang thang bilang tang Jamatia Hoda borok rok am hayo no naiui naisongoi kangkhe biyang tama korna naiui action na jangnai asakna amo haike madar khaimani rap khaimani khalai mani bo hairon ke police orote nai thana bo
mas kai thangge yok pai nai o hai hai ngphnai o tong akai singsa haini bangino direct public ni yago rojona ama hai ke je borok samung haya khainai khai tongnai rok borok sotorko mangnai jata ama hai ke samung khailang ke direct si thoi phu hinkiri chabani bro haini bangino ama hai rap khayo murder khayo tui khalai bo hai rong ke direct si police woro ya khlai direct public ni yago rojonai waisbaino yakung yak khawi tok thar balang thunghi waisa pro Tabok yani dialogue no khana mane ha bwrwi rok no chwla rok rap khaini hitlang phorong ke bwrwi soimai hai ke bolong bisingo thanggo tal sinai phorong ke waisa baino chwla rok ni loi no truk khe wasor di homa hai bo hai khe na wasowi rojona Tabok ni din no koisa no bisa chajana iya tani homale bo mama bo haini bibijang bwsa no rap khai butar pilang kha boni pore hai Tabok amar por digini bangphur parade hon arin bo haini bwsa jagna butar pilang kha bole bo phakoto siphu haini bangino bwhui thwijak bo haino bwhui tana phidi chwla rok yang bwrwi bo haino bwsai thwiwi bo tei bwsai tanai phidi tani homale yang chwla rok bo haino o bwhui chwla rok besirbag bwhui bwsai thwijagwi bwhui bwsai nama rok o bwhui nole borok hajago haifano o bwsajago rok le afro sikla sogani borbole hingke borok no nojor gukta tani homale o bwhui le thungprai si boni dekhor ni manui rok khoi wngthangjak le thungprai nosto wngthangjakta ge bwsajak tongnai rok le afro si hai mwkhang tongo toma hi sasinai hai thungprai dekhor ni manui khonoi rok naithok tongta hingke bo bono borok lobongmani de haini bangino bwrwi jona rok no sanung sugo bwsai thwiphano bwsai tana di nono hajaknai abo oni ni bwsajaknai si bo lobong nana haini bangino amo hai khe rap khai bo thalaiman po hi god nango hingke bwrwi rok bo sorry chwla rok bo haino bwhui thwiphano bwhui tana di nala hingke nini bwsana si bo thwngnai jotto borok to haiya soman ya haifo besirbag 100% bisingo 90% haiya haini bangino bwsi tongo nangnai chwng bo hai ko ama phoba hamaya thwiwi baba tongmani hingke chwng bo haino tabuk jora tui aswk omo khe ma tongya naita thasi khusi khe tani homole chwla rok tole bwhui thwilang ke borok hai soino si hingke bwrwi hingkhele control khe tongma ta bwsai thwiphano haini bangino waisa songsar khaiwi tei waisa songsar khaiyani hingke belai ni kothim haini bangino ta khaibai di songsar omo hai bwsa bwtui maya khe tole ma khainai bwsa bwtui bo hai rok mangjak hingke songsar khaimani haya haini bangino omo hai obostha khe nukbai tang din no।